বোমাতঙ্কৰ অবসান ঘটাব লগতে গুৱাহাটীৰ ভাতৃভগ্নীৰ চমকপ্ৰদ উদ্ভাৱন হাজি উলিয়াইছে বোমা চিনাক্ত কৰা ৰবট। গুৱাহাটী মহানগৰীৰ পাণ্ডু নিউ কলনী অঞ্চলৰ দুই ভাতৃভগ্নীৰ নাম মীনাক্ষী সিংহ আৰু ৰাজবীৰ সিংহ। মীনাক্ষী উচ্চতৰ মাধ্যমিক দ্বিতীয় বৰ্ষৰ ছাত্ৰী আৰু ৰাজবীৰ প্ৰথম বৰ্ষৰ ছাত্ৰ। যোৱা ছয় মাহ ধৰি এটা প্ৰকল্পৰ ওপৰত কাম চলাই এই দুই ভাতৃভগ্নীয়ে দাবী তুলিলে তেওঁলোকে সাজি উলিওৱাৰ ৰবটে সন্ধান দিব পাৰিব বোমাৰ। উগ্ৰপন্থীৰ বিৰুদ্ধে অভিযানত নিৰাপত্তা সংস্থাসমূহৰ বাবে ই ডাঙৰ সহায়ক হ'ব। Robot remote. We have given 9-volt battery to supply the remote powers. We have used the main compartment over here, and these are the switches. From this switch we can move forward, and this switch for backward. This is for right and the left. From this switch we can open the gripper, and this from this switch we can close the gripper. The battery chamber here. We have used the charger port. This is the on and off switch button. Here we have the main compartment. We have used the DC motor over here. And this is the hand gripper of the motor. দেখত সন্ত্ৰাসবাদৰ মোকাবিলা কৰাৰ লক্ষ্যৰে সাজু কৰা হৈছে এই ৰবটটো। দুয়ো মিলি নাম দিছে শক্তি। From this we can pick up a bomb from a crowded place to a safe place. And this over here we have used the sensor, and this is the main compartment. And again we have used the DC motors, and these two are wheels. ইফালে মীনাক্ষীৰ ৰাজবীৰৰ এই উদ্ভাৱনক লৈ উৎসাহিত হৈ পৰিছে তেওঁৰ পৰিয়াল আৰু আত্মীয় লোকসকল। গুৱাহাটীৰ পৰা হিৰকজ্যোতি মালাকাৰ ৰিপৰ্ট, নিউজ 18 অসম নৰ্থ ইষ্ট।